Hello bayarok jotono lam sugan YouTube channel hai tewi sa bell like na kok tuma kotor bayarok norok tu tini chini ketal siam Dr.Manik Saha sar sangbadik সম্মেলন খেপ্রুনু khuna greater Tipraland no dabi ko Wngmani gai joto borok no joto lukrok no khadulai jagong tongmani hingkai chini takuk tangsal deborma Twitter ni bisingtui Bubagra no question khaikya obo hini na English bayang norok no kok borok bai kisa bujiri ani je mantui norok no khunari nai Bubagra no bo obo haini question khaikya o BJP government le chini nangkukmani greater Tipraland demand no oppose khayo chini montri kusam CM bo omo haike no sao ang saimano chungle constitutional solution sanmani fear a solution rok article 2 and 3 sara unke samung chugya please answer Bubagra ni saka Bubagra chini takuk tangsalni Twitter nugi bo aro reply khedika tai reply Dr.Manik Saha no bo reply khaiga khaima haing khaba duijon no Bubagra reply khaimai ke kok saka Bubagra saka ang no norong no kok borok bai sai khnari ne Bubagra je samani Bubagra saka satung je sanamu sungmani je safano satung haipano ang fight chiskang khainai chini borokni mane chini borokni interest ni bagai fast atin sakata bayarok norok o video no belai belai khana chaja khangai like share and subscribe khana ta pokdi chin Bubagra 5:30 ta time bo live phaipunai live phai je Bubagra samani norok no ang ani video ni bisingti explain ke buji khana rinai bayarok tini ni baga asuk no